Улуус дьаһалтатын аатыттан, улуус баһылыгын аатыттан, тус бэйэм ааппыттан итиитик-истиҥ эҕэрдэлиибин. Өссө даҕаны оҕолорун, сиэннэрин үөрүүлэринэн угуттанан өссө уһуннук олороргор баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну, куруук үөрэ-көтө сырыт, киин эйэ эҥэрдэстин. Онно бу эмэ үөрэхпитин туттарарбын көҥүллээн. Спасиболарын. Доруобай буолуҥ. Итиитик истинник бу дьоһуннаах сааскынан эҕэрдэлиибит уонна уһун үйэлэммиккинэн эйигинэн киэн туттан тураммыт туох баар кэрэни, түөнү, чугас дьоҥҥор этэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Уонна эн эмиэ салгыы маннык атаххар тура сылдьаҥҥын, оҕолорго, сиэттэргэ, үүнэр көлүөнэҕэ үчүгэй баайдык быһыы-майгы сиэр быһыытынан куруук маннык биһиэхэ холобур буола сылдьаргар баҕарабыт. Уонна бэйэҥ мындыр сааскынан, муундарай толкуйгунан, үчүгэй баайдык оҕолорго маннык кэпсээн-ипсээн урукку үлэһит дьон туһунан сырдата, урукку кэми сырдата сылдьаргар баҕарабыт. Этэҥҥэ буол, уһун үйэлээх буол диэн баҕаран туран. Эһигини бу үбүлүөйдээх тоҕуон сааскытына итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Маннык дьэ атаххытыгар, сүһүөххүтүгэр сүүс сааскытыгар була маннык өрүүтүн сылдьын. Биһиэхэ бэйэҕит сиэттэргитигэр, оҕолоргутугар өрүүтүн холобур буолун. Онно таарынан биһиэхэ эмиэ сүбэ-ама буола сылдьын диэммит бу өрүүтүн алгыы сылдьын биһигитэ оннуттан эһи эмиэ оҕолоргут, сиэттэргит, сыдьааннаргыт үксүү турдуннар диэн баҕарабыт. Сөп. Ону кытары бу эҕэрдэлээн тураммыт бу Майа дойдум барахсан түөскүн этиллэр мэдээлин эдэрдэрбин көҥүллээх. Лера, Биһиэхэҕэ Екатерина Серафимовна главнай бухгалтерынан уһун кэмҥэ үлэлээбитэ. Биһи кинини куруутун ахтабыт, бэтэрээннэр мустуннахтарына кэлэр, наһаа үчүгэй тыл этэр дии. Онон бу эйиэхэ Дьокуускай куораттан грамота кэллэ. Ону туттарабын. Нам үчүгэйдик үлэлээн уонна үчүгэйдик салайын салайааччы үчүгэй буоллаҕына эйэлээх дьонун кытта биир тылы булар буоллаҕына наһаа үчүгэй буолааччы. Мин 22 сыл үлэлээтим сберкассаҕа. Бу Уһуннук үлэлээ. Бу сберкассаҕа буола аҥардас главнай бухгалтерынан 17 сыл. Уонна Аммаҕа үлэлээбитим эмиэ баар, Үөһээ Бүлүүгэ үлэлээбитим эмиэ баар. Дьонон барыта эбиллэн-эбиллэн син 22 буолла.